Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg, kuv tuaj mus ntaus twm los no ces kuv los txog no rau yav 5 moos tsaus ntuj, ces kuv ho yuav tsom mus rau ntawm peb lub zos rau ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws thiaj tau xauj thiab saib seb lub zos zoo li cas nawb. Ntawm peb no ces lub zos ces zoo li no xwb. Peb lub zos ces kiag puag nram no tag nto plaws puag pem luag pem ces Hmoob kiag xwb nawb ib tsoom phooj ywg. Peb lub zos no coob kawg kiag li, yus tsom li no xwb ces yeej tsis pom li na, yeej tsis pom tej tsev li. Vim tias muaj vas hav ko ib nrab nyob rau tej vas hav lawm, ib nrab ces nyob taug kev thiab, ces yeej tsis pom tag tej vaj tej tsev li. Kiag nram no mus nto plaws puag pem ko ces cov qhov muag tsev no muaj 118 lub qhov muag tsev na. Ntawm peb lub zos no coob kawg kiag, tseem yog ib tug tseem npam kav xwb. Ntawm no los muaj ib lub tsev kawm nyob hauv no thiab na. Lub tsev kawm ces yog lub nyob ntawm no na. Kiag ntawm no puag pem ko, ntawm no peb lub zos no tseem yog lub zos me thiab. Lub zos loj nyob rau rau yav pem toj lawm na, thiab lub zos loj ces lawv taib ua ob peb yim lawm thiab ces teev tias tus tseem npam kav tsawg zog, ho nram peb lub no ces tus tseem npam kav ntau them, 118 lawm, ces coob kawg kiag. Peb lub zos ces zoo li no xwb ib tsoom phooj ywg. Peb lub zos no ces tsis muaj ntoo li nawb. Ntawm tej tog vaj tog tsev ces twb muab ua teb teb tag lawm thiab. Yeej zoo li no xwb. Ntawm peb no yeej tsis muaj ntoo li nawb ib tsoom phooj ywg nawb. Kiag tej ntsuab ntsuab puag tim no ces yog lawv xov tauj na, xov tauj coj los pub nyuj pub twm na. Tsis muaj zaub ces yeej xov tauj no pub nyuj pub twm na. Peb lub zos ces zoo li no xwb os ib tsoom phooj ywg. Nyob ntawm peb lub zos no, peb lub zos no hu li tias Xab Yoob no na, peb lub zos no hu li Xab Yoob no. Peb lub zos no yog ib lub zos npe nrov tshaj plaws li. Yus hais txog twg los, yus mus hais txog puag tim tej los lawv yeej hais tias peb lub zos Xab Yoob no ces lawv yeej paub lawm, yus hais ib los li xwb los lawv tej yeej paub tag nrho li na. Tej tus tsis tau tuaj los lawv hnov lawv niam lawv txiv qhia xwb lawv yeej paub kiag na. Mam sib ntsib dua na ib tsoom phooj ywg, mam sib ntsib dua lwm zaus, muaj dab tsi los mam li tso peb sawv daws saib dua na.